Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi leh awˬ ti a hawˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, a sheh Liꞈ hpu g'aw ve hk'a shuˍ, uiˍ jaˇ ve kanˉ, daꞈ jaˇ ve kanˉ, hk'a peu-eˬ ve kanˉ, aꞈ kehˉ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve kanˉ chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve. Chi a caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui g'a kaˇ k'ai g'aw k'ai ve a caˉ daꞈ leh nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A shu ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve law k'o nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve, teˇ kaˬ kaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ te te awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a yuˬ loꞈ-e ve le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ leh maˇ loꞈ-e hpehꞈ ve, aˬ ma teˇ ceuˬ leh ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ ve le k'oˆ ve, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chu sehˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hk'aw nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ caˇ peuˬ-e ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le g'a cawˬ ve g'a te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ ma k'oˆ ve le, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'aˇ k'oˆ ve ce. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a g'aˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a g'aˇ ve. Tawˇ hkawˇ hteˇ k'oˆ hk'e leh, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ puiˉ-a ve, a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ puiˉ-a, ngaˬ shiˍ-a, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ, ngaˬ hpehꞈ-aw k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a teh ve yoˬ. G'a baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ baˬ law k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ti g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ tiˉ g'aꞈ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ ceh tiˉ yehˇ chehˇ ve, a shu yawˇ puiˉ ve shiˍ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve, yawˇ dawˇ-a ve hk'aˇ suh tiˉ g'a g'aꞈ te ve, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ sheˍ k'o, nawˬ bon hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh te maˍ puiˉ leh hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ leh hk'aˬ hk'e taw taw awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve เป้าหมาย nawˬ ve นิมิต maˇ heˆ law k'o nawˬ ve mawˬ g'euˆ nawˬ ve pa chi awˬ hk'aˬ kaꞈ bawˆ-a ve le tehꞈ nawˬ maˇ shiˍ-a laˇ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi yoˬ. Yaꞈ nyi laiˉ kaˬ laiˉ ti awˬ hk'aw ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a laˇ ve chi, saˍ laꞈ k'oˆ-a laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ suh law k'o G'uiˬsha taˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a taˍ uiˍ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ le le saˍ laꞈ k'oˆ-a laˇ law k'o, ngaˬ hui g'a yawˆ yaˍ g'a taˍ uiˍ ve tehꞈ a sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˬ ve. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ laˇ shehˆ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ ta te shehˍ hpaˇ, chi htaꞈ pa taw yoˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ca nyi loꞈ-e puiˉ yoˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui g'a baˬ ve mehˍ k'o, yaꞈ nyi tcuh yaˇ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ geh chehˇ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'aꞈ toˇ chehˇ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ yaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve chi awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ-oˬ k'o, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw piˇ-a leh, Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, nawˬ ve a loˍ aꞈ g'a baˬ ve, nawˬ g'a sho baˬ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e leh, ศูนย์ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ k'oˆ ve, ตัวเนี้ย ไม่มีประโยชน์ Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ k'o, aˬ ma pa taw yawˇ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve le k'o, yawˇ awˬ ponˬ laˬ htaˇ chi Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ hk'e le le teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, awˬ hoˉ hk'e le teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh mehˆ, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a leh na g'a leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca k'oˆ law k'o, maˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le, maˍ paˍ ceh mehˆ te shehˍ hpaˇ g'aꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh, yawˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ peuˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hk'a cawˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ hk'a shiˍ ve, hk'a puiˉ ve, hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo ตัวเนี้ย hpehꞈ ve law. ไม่มีประโยชน์อะไร G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e taw taw yawˇ ve a loˍ aꞈ te chehˇ leh, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ nyi mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le-o, 50 awˬ hk'aw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ aˬ ma k'oˆ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ leh g'a k'oˆ tuˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh k'oˆ loˬ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e, ngaˬ hk'a te tawˆ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve ceh mehˆ te tawˆ la ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ maˍ piˇ shehˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Yoˇhanˬ 16:33, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a g'aˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ ma le, miˬguiˬ htaꞈ g'a g'aˇ ve. Miˬguiˬ k'oˆ ve choˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ aˬ ma yuˬ-a ve le k'o, miˬguiˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to aꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui dawˇ k'o yonˍ dawˇ-a ve, aˬ ma le, hpu shi lehˬ yonˍ dawˇ-a ve, aˬ ma le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ naˍ baꞈ teˇ yonˍ dawˇ-a ve, aˬ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ chawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui peu chehˇ-a ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ-a chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ yonˍ dawˇ-a ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ dawˇ-a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ-a ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw maˇ chehˇ-a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui g'a baˬ taˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi awˬ hk'aw lo sheˉ laiˉ ve awˬ ceuˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma a cuˇ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai gaˇ ve chaw lehˬ, chi teˇ g'uiˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ ve yoˬ. Taˇ leuˉ mehˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-a laˇ k'o, maˇ heˆ law k'o leuˉ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a laˇ k'o, laꞈ ka cawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka taˆ-a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ ka te leh taˆ toˆ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le, maˇ shiˍ yawˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ne naˍ. Laꞈ ka peh jaˇ k'oˆ ve yawˇ ve aˉ hk'awꞈ le. Yehˬ miˉ hk'oˆ kaꞈ te nehˉ, oˇ yawˇ k'aw jaw kaꞈ te teh-a ve. Hk'e te leh, oˇ yawˇ ve hoꞈ vaˉ loꞈ e kuiˬ kaꞈ te teh-a ve. Hk'e te leh, co yawˇ heh hk'aw yawˇ avocado te-a ca shiˍ maˍ laˇ leh, co yawˇ ve heh hk'aw k'awꞈ ca loꞈ e nyi-a nyi teˇ htaˇ, suhˆ meuˇ dawˬ hk'oˆ kaꞈ laꞈ ka k'awꞈ te nehˉ-a laˇ sheˍ ve le. A lo chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ ka taˆ tehꞈ tehꞈ ve le. Laꞈ ka peuˇ a yeˇ yuˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ความหมาย yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ tehꞈ ve, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ-a ve le. Dawˇ nawˇ laˇ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ maˇ heˆ law k'o, teˇ ha pa teˇ pawˆ laˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te hkanˍ-a ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ shiˍ-a ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ te k'ai chehˇ htaˇ nawˬ g'a taˆ ve chi, nawˬ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw shu hk'aiˉ laˇ ve, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e taw taw taˍ nehˬ laˇ law k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ law k'o, oˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ chawˇ ca te puiˉ yoˬ law k'o, caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ceh k'oˆ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve k'o, awˬ chawˇ aꞈ yaꞈ taw ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ ve ceh kaꞈ เปิดเผย maˇ g'a sheˍ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ ve, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ chi ngaˬ aˬ ma g'a te a ve le k'o, chi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve, i jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ la ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ taˇ ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve htaꞈ na ve, leh ceˇ cawˬ awˬ hk'aw kanˉ te tawˆ la laˇ-o, kanˉ te ve leh awˬ hk'oˆ law k'o, kanˉ te shehˍ hpaˇ nyi shehˍ hpaˇ chi teˇ hui cawˬ ve, chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ pa haˉ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tu k'o tu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui k'o mui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ k'o caˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aꞈ nyi chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a leh cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve, leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ tcuh laꞈ haˉ te maˍ piˇ ve kanˉ, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve kanˉ chi teˇ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'aˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh te hk'aiˉ piˇ le-o. Neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇraˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ shawˍ. Chi teˇ hui chi ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui laꞈ ka chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw, shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, leh nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a taˆ cawˇ ve laꞈ ka ma le. Ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve a sheh htaˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ k'o nawˬ hteˇ hk'a lehꞈ te k'ai ve, saˍ laꞈ niˆ ra yawˇ htaꞈ piˇ a ve kanˉ law k'o yawˇ hteˇ g'a te k'ai ve, shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ le le maˇ k'oˆ, caw nyi caw k'ai leh hk'aˬ hk'e te g'a le, gu g'a te g'a ve hk'aˇ suh nyi leh, g'a ga piˇ ve, g'a ga cawˬ tu piˇ ve, G'uiˬ liꞈ hpu hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve, liꞈ hpu maˍ laˇ ve chi hk'e k'oˆ a ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ htehˍ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ nawˬ g'a te ve yoˬ. Haˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, sha kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a te ve. Leh awˬ moˍ yaˇ chi yawˇ geh teˇ geh te a tehꞈ k'oˆ ve kanˉ ka tiꞈ te a ve, oˇ ve laꞈ ka yoˬ a sheh nawˬ hui hkanˍ ve, saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e g'a ga piˇ cawˇ le. Co ha hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a ga piˇ cawˇ le. Saˍ laꞈ chi yawˇ nyi ma sha la tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi mawˬ piˇ cawˇ le. Saˍ laꞈ chi awˬ ceˬ hk'e le mawˇ hawˉ ca k'awꞈ te ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˉ mehˍ, saˍ laꞈ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, co ha hpawˇ saˍ laꞈ hk'e le uiˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui yuˬ leh te a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ law k'o nawˬ hui hk'e le maˇ gaˬ saˍ laꞈ chi a. Yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, teˇ nyi le le liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ te puiˉ jaˇ laiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ le le te g'a ve. Chi yoˬ, nawˬ hui awˬ moˍ yaˇ chi g'a taˆ cawˇ ve laꞈ ka chi saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ cawˇ le. Saˍ laꞈ hk'aiˉ cawˇ laˇ. Shu chi hk'e k'oˆ mawˬ k'oˆ ma ne, ngaˬ saˍ laꞈ chi chi hk'e k'ai ve, oˇ hk'e k'ai ve ce k'oˆ leh nawˬ saˍ laꞈ k'awꞈ hk'aiˉ tuˬ laˇ. Oˇ shu ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh nawˬ saˍ laꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ. Saˍ laꞈ geh nawˬ chehˇ a leh, nawˬ leuˆ teh a ve nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve nawˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ suhˍ ka tiꞈ yuˬ ve pa taw, ka tiꞈ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi yoˬ mehˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 5 ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuh hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui ve awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ. Shu maˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, shu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hk'aiˉ piˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve saˍ laꞈ ce le kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a shu k'oˆ k'ai ve hk'e le, oˇ shu htaꞈ te hawˍ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve, awˬ moˍ yaˇ te hawˍ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ te hawˍ tuˬ awˬ pon nawˬ hui leuˆ teh a ve mehˍ le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ, saˍ laꞈ chi G'uiˬsha htaꞈ te hawˍ tuˬ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui leuˆ teh a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ hawˍ laˇ tuˬ ve, oˇ teˇ g'aˇ hawˍ tuˬ ve, chi htaꞈ hawˍ tuˬ ve, chi teˇ moˍ hawˍ tuˬ, oˇ teˇ moˍ hawˍ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ te hawˍ chehˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ te hawˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi, laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'aw htawˇ mehˍ le, a lo, awˬ yanˇ iˉ yuˬ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui taˆ chehˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve ceh maˇ heˆ, taˆ ve ceh maˇ heˆ, taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ g'a pa taw, ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, laꞈ shaˍ k'ai, laꞈ shaˍ, laꞈ mehˍ k'ai, laꞈ mehˍ k'ai, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ loˍ. Ceˇ cawˬ paˍ htaꞈ hk'aw na law k'o, peu eˬ ve chi hk'e le maˇ heˆ, chaw yaˇ ve nyi ma nyi leh te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a nyi ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a chiˇ nyi ve, leuˉ leh oˇ hk'e dawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ peˬ pa la tuˬ kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ nyi ma nehˬ leh taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nehˬ leh hk'aˬ hk'e ceh te nehˬ leh k'o, oˇ nuˇ hkawˇ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ ca paw e ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma nehˬ ve ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la k'o, nyi ma nehˬ leh oˇ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ. Chi pa taw, nawˬ awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'oˆ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ hk'aw lo dawˇ leh, nawˬ yaw tawˆ la leh nawˬ te tawˆ e tuˬ loˍ ve, tawˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ, deˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve, chi yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi awˬ lonˉ paˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi awˬ lonˉ paˇ k'oˆ law k'o, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi, G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ kanˉ htaꞈ taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ lehˬ ngaˬ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ chaw yaˇ taˇ chiˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai-oˆ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:62 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˉ htaꞈ g'awˆ a leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ daꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ g'awˆ a leh miˬguiˬ ve kanˉ k'awꞈ nyi chehˇ sheˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veu g'a deh tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shehˉ laiˉ tuˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi chehˇ sheˍ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ daꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ g'awˆ a ve Laˇ hpuiˇ tuˉ chi awˬ g'uˇ suhˍ htaiˉ k'ai le. Taˇ htaiˉ k'awꞈ la leh g'uˇ suhˍ htaiˉ k'ai, hk'awꞈ nawˉ paˇ htaiˉ k'awꞈ heh maˇ poˬ mehˍ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o, naˍ baˬ teˇ, nawˬ ve a loˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˉ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a te ve. Naˍ baˬ shehˆ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh ceh nawˬ g'a g'aꞈ k'ai ve. Chi hk'e te htaˇ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, awˬ bon uiˍ ve chaw-oˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.